sári tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila. Handi handi dhahar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Id óibo fán héndilla ó acá, ar ruza yó ar uggúa faiyum fán héndilla ó acá. Baki Allar mazé ziyán amor goré híyan óibo de. Naypyidaw Zabbu Sri Muruni hoódde, Ziya Sri Céruwa hoódde híyanor mazé Aung San Suu Kyi re maincé deké fán saik goríbo, yún ekkán noiya bañdíyoré. Cémpre Mrok Baingor mazé Nemuttu hoódde héçe kissú mamela noiya goríyor. Toi cémpre ni CDF hoódde héinot, CDF or mazé, CDF óle maincóre bicí, dase, decóttak fulic ókkolore mana goré, tuáñra meherbani gorí ore bonduk loi ól fatari solafira no goijjó, añárattú mojbur ói zaiyum, añára tuáñrare ar nokca goríte. CDM gorédde hítara korib 4 lak foijjonto, ó dase, 4 lak óite 5 lak foijjonto manúic óibo enkor mastor, mastorni ókkol. Héçe 20 fisót no aiyé, 80 fisót aiccé, 4-5 lak mastoror bútotti. Cótkara 80 fisót aiccé. Tóile 5 lak ótte 1 lak no aiyé, 4 lak manúice CDM gorér, mastor ókkol, daktor ókkol, endilla eriya. Híyar bade zaiyére Aung San Suu Kyi r ziyán giyói de ottór mazé Naingkare Wenjir zimmadari adai goijjíl de moktob ziyán asé, yíanor tole adá maincé ham gorér. Ó Anna Mong hoódde, Anna Mongor zimmadarir mazé. Keéngorí gorér hoódde cis yían bútore bout kiccú asé. Naypyidaw Zabbu Sri Muruni hoódde híyanot Ziya Sri, Ziya Sri Rekkor mazé 24 tarík Me mazé zaiyóre tara Aung San Suu Kyi re yíanot tuliyóre dase giya goríbo, sek goríbo. Muamala diyé de hín óino dase zasai goríbo, ki goríbo no goríbo, maincólla dol óito dibo motamuti. Etodin mula ki hoilde tarare maincólla dol óito udda no de. Ehón maincólla dol óito dibo. Maincólla dol óito dibo. Tóile yián dol óito donnan buzá zadde, yián ekkán policy. Kiyólla policy de, manúic zetodin foijjonto CDM or mazé kayem táibo, etodin ítara norom táibo de yián tara hoói fari. Aung San Suu Kyi re zodi honó policy loiyóre zodi kiccú ammu tammu, pouma touma hom gorí di zodi ibáre eri diyóre ham gorát di farer de óile dec báñgi no zargói, kontrol ot aní farer. Híbare ziyólor raái di pablik marat táile kontrol ot aní no faribó. Étalla ítara militeri ókkole demak gúraiyóre órotal goillé gorógoi. Foila guli mari mari manúic bicí apnai, manúic bicí nuksan goijjé enkor 2800. Toi matá sai sai maredde enkor, yían zettót homi giyói, yían homai félaiye de sorkar, buçór gorí ore fulic begín gólai félaiye. Kissú kissú zagar mazé túra bohóte hátgana asé, bad baki manúic za asé gólai félaiye. Hoçé giyói, gólai félaiye, tarár manúic tará oinno ekkán policy asmaiye, asmaiye de yían kiyón hoilé hítara hé durur mazé zodi marat táile dec hóraf ói zaibo, maincór niyot hóraf ói zaibo. Maiyafuain morotfuain otometik pitu iye hoódde héçe zab der, mani decóttar fulicor mazé dab der. maiyafuain morotfuain. Lekin eçé militeri goríbolla uggúa manúic toiyar no. Lorai lorai gurafuain, turafuain, manúic fua lamba cuça sai, boc no fura de endilla óile uddá sur gorí loi zai. Golar goi dhahaiti gorí. Lekin oçé zab der, gura bura no sar, dec azad gorá foredde eçé gura bura sar né. Tóile hítarar dol din bodin bari ói zargói, hítarar dol bari ói zargói de hétalla, ítara uggúa polisi asmaiyóre ki gorér, Cisi bare de asé age loi zaibolla kucíc gorér. Aung San Suu Kyi re muúntu di, ódode milamici óibolla kucíc gorér. Ar Aung San Suu Kyi r LND party, NUG party, híinde NLD party. E NLD party ye ítarallói milibolla kucíc gorér ódode enkor. Hoda añára tuáñrallói milibolla kucíc gorír, BBC r hóborot, RFA r hóboror modé kucíc gorér enkor. Toi hé hísabe buzá zadde ki, ítara zodi by chance mili faijjé de óile ítarar halot háraf ói zaibói. Hítara otókkonot milibó de koumor halot buziyóre, koum milai aní faribó fán lailé milibó, milai aní no faribó fán lailé no milibó. Tóile ettefak ettehad hoóde cis yián beci zorurot. Añárattú Arkanor mazé endilla situation aigiyói, mazottí gira uggúa fori giyói, Mogor gira. Mogor gira ibáre añárattú alga goitté, añárattú bári tokolif óibo. International field ot óite, decór field ot óite, duní mikká, tiní mikká mehénnot gorí óre alga gorá foribó de ottót. Tuáñra zar zargá tete no onnán behétor beci. Faredde, ze fare de héddur, ezzon loi ezzon dol óiyoré bongori, zar zar part ot tete táke héngori zodi gorénor mazé surot asé. Mane hondilla de, Moge TNLA, MNDA, tinuwa bongori óre ek side gorér. TIO hono héndilla téndilla kessú, há surot hal. Tinuwa bong ói, añárar part hoó asé hín bong ói, héndilla téndilla zodi ódde óile ekkán surot hal mumkin asé. Ab noóile hono ekkán rasta dahá no za. CDF or manúic ziín asé Cem Prenir mazé, itaráre, itará manúic decóitta fulic militeri ziín asé Cengot. E fulic militeri iínoré totí tomme dhairek mana gorédde. Hóde tuáñra no zaiyó, no neilló. Añárattú mojbur ówa foribó tuáñrare maitté. Goto 2 din age CDF ottú 15 zon mori giyói. Ar uggúa 800 zonor dui zon, tin zon uggúa mori giyói. Héen téen hoódde mone sorkari manúic ó bicí moijjé. Maramarir mazé héen téen hoór, lekin háleke muúnti fothó wagaira no aiyé. Manúic ó dóradóri óiye. Toi ítara hoódde óile sorkari senele añárattú yó hoó fore. Ekkán CDM ham gorédde héçe 4-5 lak manúic asé, mastor, mastorni ókkol en hoóra. Cótkara 80 fisót de asé hamot giyé, hoçé CDM ot goillé, 20 fisót no aiyé, tóile 4 lak manúic CDM ot asé. Toi héçe kissú manúic CDM ottú abar neiliyóre hamot goillé diyó asé. CDM ottú kissú manúic neili hamot goillé diyó asé. Kiyólla tarár family, tui zodi no aiyós, tor family re azab laibo. Tui goillé de CDM ot, tor family de goli no fare. Tui te baiddogoto CDM eri diyóre hoçé giyói, family lla buli hoçé giyói. Kiyá? Cis ibá hóraf. Honnúa? Decóitta dol zibá asé, híba óile tóile. Afon óile boçór gorí óre aijkal manúic beiman. Decóitta dol zibá asé, decóitta dol hoódde zibá niki Pidu iye, ei Borma iye en hoór. Ar decóitta ókkole part bañdé, decóitta part iín eriya, ibá bicí hótara. Ibáre decóittar dol, decóittar bol, híbare nizor bol buli buzíyore honó ekkán kissú goródde óile, híbare bol, nizor pawar, nizor bol buli buzí, nizor pawar buli buzíyore zodi híbar uzu ekkuare mone diyane táki giyói, tuáñr demak asé diyane estemal no goró, endilla zodi hoiyé de óile, tóile tuñí furai giyói. Kiyólla? Decóittar bol, edde dol zibá asé, bicí deri no táke. Ba bicí deri no táke. Uore uore lebelor zi manúic asé, iíne ekka gorí policy háçaile mottor tuñí rastat fori zaiba goi automatic. Hétolla bóliyore yían no gorí, yían no gorí, tuñí ziyót asó, yían mazé cúbida táko, ítara héndilla, de asé CDM walaye, decór de asé military ye CDM walare hotá yían de asé der. Hotá yían de asé der, toi kissú maincé buzíyore dekér de yían ói. CDM ot giyé nahái morer. Dec faibo de decótta thíyaiyé, añárar kiccú nái. Toi forottí zaiyóre hítarar kissú no táke. Moilló cúñ kafer. Te kissú manúic ókkol neli neliyóre hamot dóijje goi. Femilir mojburot mazé. Yián. Tar baade hoódde ki, tara hána fina loiyóre, CDM ola ókkol hána fina loiyóre beca beci duk far. Solafira loi beca beci duk far. Tarare reikka dibolla, tarare kissú kissú beton dibolla buliyóre, ar dase ziba, NUG government or mazé Peiyarer Mongi thanar ziba niki 2 lombor asé, híbare dase giya goijjé. Híbar interview r mazé hoódde, añára kucíc gorí tarare kissú kissú reikka dibolla tulatuli goríyore. Yakkán moijjé hítarate dhainsú. Aung San Suu Kyi r ziyán Nayankrare Wenjir yung asé, yung ot mazé adá maincé ham gorér, en hoódde nowa thowa maincé ham gorér, oddók maincé ham gorér. Anna Mong hoódde ziba ehón Nayankrare Wenji banaiyé, ítare de maincé no manilé ki óibo, kissú kissú decé mainné yó dode. Taalukat asé de decé, ASEAN dec ókkole. Toi Anna Mong hoódde ítarar átor tole kissú kissú maincé ham goré, ítarar age CDM ot aágil goi de manúic abbar zaiyóre dóijje goi de. Abbar zaiyóre tara CDM eri di dóijje goi de, ítarar family re mojbur gorí felaiyé de hétolla. E halotor uore by chance zodi se ítara muke bigiri zagói, policy háraiyé en hoilé añárattu aró hodún duk, ho bosór duk, hoto bosór duk, Allah bade kiyé hoi no fare, kiyá gura koumor bútore sapolusi hoódde cis ekkán, samisagiri hoódde, power estemal gorá gori hoódde cis yián aijjó súde aiyér di. Samisagiri hoódde cis yián koumor bútore súde aiyér di, mane ki ekkán power faile zurur funde muke estemal gorí felon. Power har? Sorkaror. Hailla loi felaile fúrai zaiboi. Híyan faile funde muke estemal gorí koumore donci felon. Uitta zodi power gán loi felaiyé en hoile mottor halas ite zero boni giyói, kumur ói giyói. Uwa power or dhore tare kissú no gore maincé, ya kumur buli tare kissú no gore maincé tare. Toi hé hísabor bole hítar rasta maincé de kissú no gore, ye power gile goi. Hé hísabor bole tare te de asé goríbar chance, ar uggúa uçé di teo goríbar chance fa. Aijjó híin bana maincé curuwat or mazé, samisaigiri, damisaigiri mazé. Hótom no ór. Beci tokolif or rasta mumikká asé. Allah e bekkúnore kamiyab gorouk. Amin.